Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Гурт сюресъёсты выльдыны выль амалъёсты уже куто. Ужъёс мыно Якбодья, Красногорск люкетын, музъемез изваскаен но цементэн юнмато. Вавож ёрос эмъяськонни быдэс ёросэн уксё люкаса дуно эмтӥрлык басьтӥзы. Лапароскопической стойка, солы луыса доразы егит хирург вуиз. 2000 пала удмурт мунёос Парадельфи шудонъёсы вуэм куноослы. Кузьымъёс лэсьтон бордын тыршо кибашлыослэн элькун центразы. Буре вайизы Михаил Федотовез. Кылбурчилэн 60 аресэзлы сӥзьыса, кылбуръёсын, кырӟанъёсын, тодэ ваёнъёсын тырмытэм шуныт ӝыт ортчиз. Табере радызъя. Ветлыны луонтэм гурт сюресъёслэн 62 люкетъёсыз пӧлысь 20-зэ туэ выльдозы. Уже кутоно уксёлэн быдӟалаез 700 миллион манет, ивортӥз транспортъя но сюрес возёсъя министр Алексей Горбачёв. Та вакыт ужъёс мыно Якбодья — Красногорск но Кез — Кулига — Карсавай сюресъёс вылын. Татын Удмуртия понна выль технология кутӥське. Отын музъем нюр, юнматыны изваска но цемент куто. Соосты палэнысь ваёно ӧвӧл бере, таӵе амал уксёез шыръяны юрттэ. Транспортъя но сюрес возёсъя министрлэн верамезъя, аналтэмын уз луэ мукет алама сюресъёс но. Соосты выльдон ужъёс кутскытозь транспортлы ветлымон возён понна 95 миллион манет висъямын. Нош чакланъёсъя, ветлыны луонтэм вань сюресъёс 20-тӥ арозь тупатэмын луозы. Нош Глаз ёросысь Вылӥ Богатырь нимо гурт поселениын сюресъёсъя фондзы чотын туэ кӧня ке гуртъёссэс югдытыны быгатӥзы. Ужъёсты толвутозь лэсьтоно, соосты быдэстыны пӧрмытӥзы ке, гурт поселенилэн та пумысен кулэяськонэз быроз. И таяз аре в основном зэк деревняосы, малы ке шуоно, отын уг окмы тыл, пока кытын ке пеймыт луэ, соин ик азьло Люме, Верхний Слудкае, Дондыкаре пуктом таяз аре пӧрмиз ке. Но вроде бы проектъёсты лэсьтӥськом, пока надеюсь, что выль аре пуктом та светильникъёсты. Ну и собере милям поселениемы достаточно луоз светильникъёс. Кӧня ке пуктом на всё-таки, но пока 15, 17 светильникъёс милям проектын. Удмуртиын капитальной выльдонъя фонд чотын 1000-тӥ коркаез тупатӥзы. Шудо корка Ижкарысь Киров урамын интыяськемын. Ижкарысь Киров нимо урамысь вить этажъем корка 1968-тӥ арын ӝутэмын вал. Туэ солы ӝыны даур. Улӥсьёс верало, сӥзьыл липетысь ву вия вал, ӵемысь шугъяськон кылдылӥз дыкужым нуись езъёсын. Зор ву ӵапак соос вылэ кисьтӥз, соин тылпу дорозь но кема ӧй вал. Табере зор-кот кышкыт ӧвӧл, коркалэсь липетсэ выльдӥзы. Оглом тупатон-выльдон ужъёслы кык но ӝыны миллион манет пала коньдон висъямын. Мукетыз уж мынэ Сабуров урамысь 67-тӥ юртын, татын лифтэз воштӥзы. Ремонт, малпасько, кулэ вал, туж ӵемтӥяське вал, секыт. Лифтэк секыт, но оскиськом, луоз. Оглом Россиын 120 000 лифтъёсты куронъёсъя воштозы, ужъёс куинь арлы чакламын. Егит ӧнерчиослы туала улонлэн куронъёсызъя ужан инты но кылдытоно. Ӵапак та амалэз лыдэ басьтӥзы Вавож ёрос эмъяськонниын. Татын быдэс ёросэн дуно эмтӥрлык басьтӥзы: лапароскопической стойка. Солы луыса гинэ доразы егит хирург но вуиз. Вот через такие проколы вводятся вот такие вот инструменты. Всё это визуализируется на экран. И с помощью инструментов и экрана выполняется операция. Кирилл Винокуров Вавож ёрос эмъяськонниын 10 нунал гинэ ужа ай. Лапароскопической операциос лэсьтыны эмтӥрлык солэн валтӥсь куронэз вал. Басьтӥды ке, дорады ужало. Басьтӥзы. Уксё быдэс ёросысь улӥсьёс люказы. Со коньдонэз люказ калык, кудӥз улэ Вавож каренын. И организациос но, и колхозникъёс но, и служащийёс но, ваньзы уксё сётӥзы. Со стойка ӧм басьтысал ке, конечно, хирург ӧй лыктысал. Малы ке шуоно, что хирургъёс уг лыкто Вавожын ужаны, да, потому что, говорит, тӥляд кормы скальпеле номыр дун ӧвӧл, шуо. Не больно уже, заодно посмотрю. Не, ну чё? Не то, что когда поступила. Но я представляю. Хирург вуиз. Капчиен шокчизы висисьёс но, хирургия ёзэт но. Ӝыны ар ӵоже уго висисьёсты мукет ёросъёсысь эмъяськонниосы, каръёсы келялязы. Нош эмсузэръёс мукет ёзэтъёсын ужазы. Хирургияя блок ворсамын вал. Табере дышетскозы. Туала амалъя операциос лэсьтыны выль тодон-валан кулэ. И кышкаськом, и шумпотӥськом. Ми соин ноку но ужамы ӧй вал, ми уже везде-везде учким ни, кытын мар можно вал учкыны со информациез. Дышетозы дыр, малпаськом. Желчекаменная болезнь, кисты яичников, если по гинекологии, острые аппендициты. Большой спектр оперативного лечения. Для пациента это более как бы безопасно И тем самым пациент поправляется в разы быстрее, нежели чем выполняя полостную операцию. Кирилл Винокуров лапароскопия амалэн операциосты вить ар ӵоже лэсьтылӥз ни. Дышетскемезъя со хирург но, акушер-гинеколог но. Та дырозь вить ар пала Ижкарысь укмысэтӥ эмъяськонниын ужаз. Табере тани Вавожын улӥсьёслы юрттыны дась. Мукет районъёсын таӵе операциос ӧз лэсьтыло на. Только мон тодӥсько, Завьяловской районын только сыӵе установка вань. Ещё одӥг хирург ветлӥз на операциос лэсьтылыны Ижевскысь. И ещё куинетӥез хирург луоз, кудӥз консультировать кароз по онкологическим заболеваниям. Нырысетӥ операци татын толэзь ортчыса лэсьтыны чаклало. Со дырлы вань кулэ эмтӥрлык басьтэмын но, пуктэмын но луоз ни. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. 270 сюрс пала шаерын улӥсьёс грипплы пумит вакцина басьтӥзы, 103 сюрсэз пиналъёс, ивортэ Роспотребнадзор. Лыдпус сётэмын арня кутсконлы. Ӧнерчиос тодады вайто, дун тырытэк прививка басьтыны быгато 6 толэзьысен нуныос. Нырысетӥ но 11-тӥ классъёсын дышетскись пиналъёс, озьы ик студентъёс. Дунтэк вакцина басьтыны быгато ужась калык но, со эм, дышетон, транспорт, коммунальной юрттэт сётон ӧрын тыршисьёс. Озьы ик 60 но солэсь трос аресъем арлыдоос но. Ижкарын юридик юанъёсъя дунтэк юрттэт сётӥзы. Шугъяськытӥсь югдуръёсынызы Ижкарысь гинэ ӧвӧл, ёросъёсын улӥсьёс но вазиськизы. Калыкъёслэсь юанъёссэс 20 ӧнерчиос сэрттӥзы-пертчизы. Юристъёс профсоюзъёслэн юртазы ужазы. Таӵе ужрад толэзьлы одӥг пол ортче. Сое радъясьёс — юристъёслэн Россия ассоциацизы, миръясь судьясьёслэн кивалтэтсы. Одӥг юртын пӧртэм ӧнерчиос валэктон уж нуизы: адвокатъёс, приставъёс, выт бичанъя но пенси фондын ужасьёс. Улосчиос пӧртэм юанъёсын вазиськизы: пенси, музъем люконъя ченгешонъёс, куашкан калэ вуэм юртъёсты тупатон. Вазиськонъёс пӧлысь тужгес но трос арлыдоос, уго соослэн ӵемысь валамтэоссы кылдо. Вуоноез дунтэк юридик сётонъя нунал радъяськоз Балезиноын 26-тӥ коньывуонэ. Пичи Пурга ёрос администрациын ӵектосъёс кылдытонъя но гожтонъя офис усьтыны малпало. Чакланъёсъя, со ар пумын ужаны кулэ ини. Отчы поселениын улӥсьёс асьсэ малпан мылкыдъёсынызы вазиськыны быгатозы. Нош офисысь ӧнерчиос соосты проектэ выжтозы, грантъёс басьтыны но улонэ пыӵатыны юрттозы. Самый как раз юан всегда кылдэ адямиос бордын, конечно. Адямиос бордын кылдэ малы, малы ке шуоно, зарплата соответствующая ӧвӧл, доход. Соин ик тӥни та вань юанъёсты надо, кулэ учитывать карыны. И главное, чтоб мед луоз, конечно, результат, кудзэ ми асьмелы пуктӥськом. Ӵапак проект гожтыса но вожвылъяськонын вормыса, асьсэлэн кино учкон залзы кылдоз Вотка ёросысь Новый Кар гуртын. Али татын лэсьтӥськон ужъёс мыно. Выльдо вӧлдэтэз, борддоръёсты, сценаез. Луонлык кылдӥз Россия кинематографиез азинтонъя федерал фондлы луыса. Отчы вазиськизы культура юртын ужасьёс, конкурсэз ортчизы, вормизы. Утэм грантсы 5 миллион манет. Та уксялы кино возьматон туала тӥрлык, экран но пуконъёс басьтозы. Нырысетӥ учкисьёсты ӧтёзы шуркынмонэ. Кыӵе фильм возьматозы, тодмо ӧвӧл на, но валамон, мукетыз со Россия режиссёрен пуктэмын луоз. Буре вайизы Михаил Федотовез. Кылбурчилы туэ 60 арес тырмысал. Юбилеезлы сӥзьыса филармония юртэ люкаськизы чыжы-выжыосыз, соин ӵош ужам но дышетскем эшъёсыз, литератураез эскерисьёс. Кылбур чуръёсын сяна, сцена вылын чузъяськизы Михаил Федотовлэн кылъёсызъя гожтэм кырӟанъёс но. Мон бакчаям мертто пинал льӧмпу. Та кырӟан тросэзлэн кылзӥсьёслэн одӥгез яратоноез. Кылъёссэ гожтӥз Михаил Федотов, крезьгурзэ Геннадий Кузнецов. Кырӟась туннэ но тодаз вае. Кылбурчи гуртаз вуж арганзэ возиз. Вузаны куриз, нош Федотов соглаш ӧз кариськы. Гожъяськисез буре вайыны лыктэмъёс трос вераськизы кылбуръёсыз сярысь. Кырӟасьёс быдэстӥзы солэн кылъёсызъя гожтэм гуръёсты. Бадӟым поэт со котькудӥзлэн сюлэм напряжение солэн бадӟым. Со трос ужа, со трос малпаське. И вот солэн сыӵе мур, сюлме пырись кылбуръёсыз, соин ик композиторъёс солэн кылбуръёсызъя трос кырӟан гожтӥзы ини. Иногда я охотник и волк иногда. То гонюсь я, а то убегаю. Михаил Федотовлэн юбилеезлы сӥзем ӝытэ трос калык люкаськиз. Шумпотымон, пӧлазы трос егитъёс. Удмурт кылэз уг ке но валало, берыктэм чуръёссэ лыдӟо. Михаил Федотовез туж секытэн берыктыны выро пӧртэм мукет кылъёссэ, мон сое валасько, марлы со озьы луэ. Со сыӵе быдэсак бесермано, удмурто кылбурчи, сое уг лу берыктыны мукет кылэ. Со асьмелы Инмарен сётэмын бадӟым кузьым кадь. Туж тросэз кылбуръёсаз вань бесерман кылэз поттылэ, яке со аслэсьтыз выжыоссэ утча. Кытысь соос потэмын, кыӵе вирыз со пушкын бызьылэ, удмурт, бесерман, кин со бесерманъёс, яке мукет кыӵе ке. Сцена вылэ потэмъёслэн куаразы дырекъя. Мылкыдзы верам кылъёссэ пукисьёслы палаське. Мугорез юзыр-кезьыр каре. Куддыр паймымон, одӥг кылбурчи сярысь сомында шуныт кылъёс верамын. Но кызьы но быдэсак Мишаез, кыӵе вал со, мон вераны уг быгатӥськы, уг тодӥськы. Соин ик мон котьку но адямиослы шуисько сыӵе дыръя: лыдӟе Мишаез. Со кылбур пушказ вань быдэсак Миша, со аслаз кылбуръёсаз. Туж философской, туж мур, туж чебересь рифмаосыз, муресь, чебересь кылъёсыз кылбуръёсаз. Михаил Федотовлэсь книгазэ усьтӥськод ке, выйиськод чебер удмурт кылэ, выйиськод чебер малпанъёсы. Михаил Федотовлэн улон сюресэз вакчи вал. Вань быгатонлыкъёссэ но шараяса вуттӥз меда. Озьы ке но, литератураез эскерисьёс, лыдӟисьёс понна со зэмос узырлык луиз. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шуркынмонэ шаерамы вуозы калык куспо «Парадельф» шудонъёсы пыриськисьёс. Сӧсыръёс куспын вожвылъяськонъёс кутскозы 11-тӥ шуркынмонэ. Соосты пумитаны дасяськыны толэзь пала гинэ дыр кылемын на. Бадӟым заказэз быдэстон бордын тыршо али кибашлыослэн элькун центразы ужасьёс. Соос 2000 пала удмурт мунёосты лэсьтыны кулэ. Анна Образцова азьын одӥгез валтӥсь ужпум — мунёез удмурт тусъем карон. Удмуртъёслэн вань антропологические типсы, и, допустим, ныръёссы соослэн определённой формаесь, соос гордэсь, йырсиоссы соослэн гордэсь, соин ми тыршиськом всё-таки сыӵе канонической арбериосын вырыны, мед со тодмо луоз шуыса. Со дыре ик мунёлэн сямыз но мед адӟиськоз. Анналэн верамезъя, одӥгез кескич пуксе, мукетыз паймись, куинетӥез шумпотӥсь, ваньзы пӧртэмесь, озьы ке но соос туж зэмосэсь. Зэмос соослэн дӥськутсы но. Людмила Буяновалэн верамезъя, костюм туж троссэ возьматэ. Та бызем нылкышно. Гадяз уксё тӥрлыкез вань. Солэн вань кузпалыз, нылпиосыз, сюлыкез горд басмалэсь вуремын. Людмила Буянова доры буяськем мунёос дӥсяськыны вуо. Самой шугез со милям луэ именно сюлыкез дӥсян. Каждой детальзэ интыяз куасалтыса, тани, ваньзэ складкаоссэ тырыса, весьчи-весьчи стежокъёсын ми сое вурӥськом. Озьы 2000 пала чыжак выль удмурт мунёос кылдозы «Парадельфи» шудонъёслы шуркынмон толэзьлы. Кибашлыослэн элькун центрысьтызы ӧнерчиос толэзь мында ини бадӟым заказэз быдэстон бордын ужало. Огдышем ужзылэсь со куинь поллы тросгес. Мунёосты нимысьтыз вурем сумкаосы поныса кузьмалозы калык куспо «Парадельфи» шудонъёсы вань пыриськисьёслы. Мунё калык культураын со туж бадӟым символ луэ, туж бадӟым знак. Но та мунёмы милям эшшо удмурт дэремен дӥсямын. Соин со мунё элькунлэсь пуссэ сьӧраз нуоз, шуом, участникъёслы. Но мунёлэн нимыз ӧвӧл на. Кибашлыослэн элькун центрысьтызы ӧнерчиос вожвылъяськон ялыны малпало. Та мусо мунёос пӧртэм кунъёсы нимтэк кошкыны кулэ ӧвӧл. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.